Hello guys, sehari tu aku ngindai ku nurun ke kebun yo. Aku ngelar kebun itu mini kebun. Berat kita gamal ini tui orang tu. Bedenden denden aja ya. Baka muki. Muki kok nama kain. Biasalah rumah panjai deh. Ah itu star yang ah, star yang 16 ni guys. Star yang 16. Mau kita ya? Mau cak teman so ati panggung. Hanya ni tiada mo. Mau ni tiada. Kung lu yo. Ayuh nyo tayo nasrenya deh. Bada idean rin. Ya. Jalan-jalan. Ini langsung sama kampung-kampungan. Kampung Love. Mak gue bilang ini kampung Love. Kok mak Love? Love. Biru lah. Sabi biru. Kok mak campur? Tahu tuh jelepe deh, jaro. Udah kita rumput tuh, no di nyok yo, no di cabut cabut yo rumput tuh giang. Nyan sabi yo, nyan gin sabi yo. Sabi yo na boleh nggak rumput, sabi yo nelak kia berkawan sih doknya. Tuh buah limau yo. Dah bisa buah tuh. Kau sigit lah. Gimit. Ki baru ah. Yang berteruangnya nang kau nandok berbuah kini. Belum masuk. Belum masa dia? Anya, tahunya kamu. Nya kabur dari tu. Nya, pula kita ayo tangkap Lestia. Tunggu, Nuan. Lestia tunggu. Hah? Tuh udah dambi aku, tabur aku dah. Pohon atas kalau. Udah. Hujan. Yo kempu, tanya penyian nama. Ada nyok ngiru buah. Nyok cabi. Kau nama ada gulai yang megang awak ke bekawan. Kebunnya tuh bisi rumput, tuh jagung tuh aku nak nemu lah nama jagung tuh tiba-tiba bisi 2 3 pun itu. Buah kedundung. Gini apa buah kedundungnya? Woi. Yolah. Kau kah? Ada buah ya teh? Do ikit, ada ikit tuh buah tuh. Si go si gi dui gi buah tuh kau dah ambil. Ambil dua ya kini. Nyen pun lemon sentok kuma. Menjadi babah untuk pepisah suayo. Pisang mau hidup mau mati. Hah? Pisang. Ketika kena ya ke ikut muat deh, kau kita sio go. Iya pisang punya. Hah? Nu anak aja berubat. Ih, Gini mama yang sakit no jangan berubat. Tak tejuk kena ayahnya dia. Ini tuh jauh. Tisi jalan nih. Ni rumah panjai nih. Nih ada jauh he. Mau sih mau, jatuh turun deh mau. Belakang tuh ai guys. Bisi pun maram. Yo me tu me pun maram. Tapi aku lebaku lebang ku ngeno utai tebak ketuk. Ndak untuk tak berani gak gak star yang 16 kian kan. Untuk berani. Semuan menua kami itu guys, sama ada pengawak segi semuan menua kami itu. Masih pengawak lagi. Hei. Tatai di tu kereta. Yang mati ni akik ku subok. Nyen, penuh nyen kian ke penuh. Tu penuh. Atasnya ni bersebuah nang penuh magang. Kereta pakai yang sepiak-sepiak ritu sampai kian, sampai dia ujungnya jalan nyen. Pemayung ha. Pehinggian dok tu lagi guys. Nak nemu kena kio magi nyak pandai-pandai yo lah. Senang ke indai nya. Ya itu pandai nah utai-utai jadi. Segi ngajuan diri empok nyamuk alamak nak dan empok nyamuk nah ngajuan diri. Ya, tapo kebun nak tebak tu. Oh minggat, kaya ngajuan utai orang. Ya, tu. Mesti nuan tu. ikut tu. Kok kayat ke dia ni. Yo, tinggal kena belas tiap tau. Lebih nan. Kena dudi hari. Okey. Okey, go. Kena dudi hari go go go. Baiklah. Tinggal itu plastik guys. Tanah na baru sampai bulan 2 lo jual nanti situ. Nah kumpul ku habis mak. Sekejap aku tu habis. Tu na kita pemayuh nyamuk tu guys. Nah tupi yo beritu so jaga kebun nyamuk tu. Nyamuk tu nah saya jaga kebun. Udah guys, nggak usah lama-lama ya guys, nggak usah. Ya, udah satu plastik. Udah sitik plastik ya, cukup. Sudah celum. Mau tak boleh 10 ringgit ya, harganya lagi. Proud to be senyawan kian. Famous tu, rumah tu famous rumah orang tu. Dah ngelantak. Apu, celum. Tumbuang motor. Ulai guys. Cukup, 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 cukup. Ya, sila tangga selipar koyo. Buka lipo. Aja video untuk kali itu guys. Ilo angkat video baru. Ilo ah, ilo. Nak temu semuanya. Bye.